doktoral tingkat 2 di Graduate School of Engineering Universitas Kyoto. Saya lahir dan dibesarkan di Padang, Sumatera Barat. Saya mendapatkan gelar diploma saya di Politeknik Universitas Andalas pada tahun 2000. Pada tahun 2001 saya menjadi pegawai negeri sipil di Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional. Sambil bekerja pada saat itu saya mencoba menyelesaikan pendidikan sarjana saya, dan alhamdulillah tahun 2004 saya berhasil mendapatkan gelar sarjana teknik saya di Universitas Muhammadiyah Sumatera Barat. Saya menunggu cukup lama waktu itu untuk bisa melanjutkan pendidikan saya untuk ke strata yang lebih tinggi, dan pada akhirnya pada tahun 2011 saya mendapatkan beasiswa dari pemerintah Jepang, dan 2011 tersebut saya melanjutkan pendidikan master saya di Shimane University, Jepang, dan 2 tahun setelah itu saya bisa menamatkan pendidikan saya di Universitas Shimane pada jurusan Teknik Elektronika dan Sistem Kontrol. Setelah itu pada tahun 2015 saya mendapatkan kesempatan kembali untuk melanjutkan pendidikan setelah mendapatkan beasiswa dari Kemenristek Dikti. Dan setelah beberapa proses yang saya lalui, saya berhasil masuk ke Fakultas Engineering di Universitas Kyoto. Fokus penelitian saya adalah mengenai hujan orografi. Hujan orografi adalah hujan yang terjadi di daerah pegunungan. Hujan ini terjadi karena adanya pengangkatan uap air yang dibawa dari lautan. Karena dengan adanya hambatan dari pegunungan, uap air yang dibawa oleh angin akan terangkat dan terjadinya kondensasi. Dengan terjadinya kondensasi akan terbentuk awan cumulonimbus yang pada akhirnya akan menyebabkan terjadinya hujan yang sangat besar di daerah pegunungan. Penelitian tentang hujan orografi ini sangat penting bagi saya buat Indonesia, karena wilayah Indonesia yang pada umumnya adalah pegunungan. Seperti wilayah Sumatera yang kita ketahui dari utara ke selatan dibelah oleh jajaran pegunungan yang kita sebut dengan Bukit Barisan. Banyak fenomena alam yang terjadi disebabkan oleh hujan orografi ini. Longsor dan banjir bandang merupakan salah satu akibat dari hujan orografi. Bulan terakhir, bulan April tahun 2017, kita dapatkan informasi 2 orang telah menjadi korban akibat adanya peristiwa banjir bandang ini di daerah Curug, Jawa Barat. Banjir bandang yang kita sebutkan tadi di beberapa wilayah Indonesia juga disebut dengan istilah lain. Untuk wilayah Sumatera Barat sendiri, banjir bandang tersebut biasa disebut dengan galudo. Galudo di Sumatera Barat sudah sangat sering terjadi di daerah pegunungan yang telah mengakibatkan hilangnya harta dan jiwa masyarakat. Data sejarah mencatat di tahun 1979 puluhan orang telah meninggal dunia diakibatkan oleh galudo yang terjadi di Padang Panjang, Sumatera Barat. Dan data terakhir tahun 2009 terjadi peristiwa yang sama di daerah Padang Panjang tersebut, yang juga telah merenggut korban jiwa, dan tidak hanya itu juga materi dari penduduk setempat. Ini menjadi alasan saya mengapa saya terus berkeinginan untuk mendalami tentang riset orografi, hujan orografi ini. Pada saat melanjutkan pendidikan S2 saya di Universitas Shimane, Jepang, saya gunakan kesempatan itu untuk lebih mendalami riset tentang hujan orografi tersebut. Pada saat itu saya menggunakan data-data observasi dari radar yang ada di Sumatera Barat, dan juga beberapa sensor lainnya. Data-data yang saya gunakan pada saat itu pada umumnya saya ambil dari stasiun pengamatan 8 yang ada di Bukit Tinggi, Sumatera Barat. Pada saat itu saya temukan bahwa uap air pada pagi hari dibawa dari Samudra Hindia ke daerah pegunungan Sumatera Barat. Hal ini disebabkan karena adanya perbedaan temperatur antara lautan dan daratan.
Karena adanya lereng bukit barisan, uap air yang di bawah tersebut akan terangkat ke atas yang pada akhirnya akan terjadi proses kondensasi yang bisa menghasilkan awan. Awan-awan yang terbentuk merupakan awan cumulonimbus yang merupakan sumber dari hujan orografi. Jadi hujan orografi yang sangat besar akan terjadi setelah terbentuknya awan cumulonimbus di daerah pegunungan Sumatera Barat. Saat ini sebagai mahasiswa doktoral di Universitas Kyoto, saya mencoba melanjutkan kembali riset saya pada saat master tersebut. Saat ini saya mencoba menggunakan data satelit untuk melakukan pengamatan awan. Seperti yang ada di gambar ini adalah model awan cumulonimbus yang terbentuk. Jadi cumulonimbus bisa terbentuk dalam 30 menit. Tapi sebelum awan tersebut menghasilkan awan, saya mencoba melakukan riset yang mendalam di proses pembentukan awal awan tersebut. Ini adalah di sekitar 10 menit pertama tentang proses pembentukan awan. Satelit Himawari ini merupakan satelit terbaru yang diluncurkan oleh Meteorological Satellite Center Japan Meteorological Agency Jepang. Satelit ini sangat bagus sekali untuk pengamatan awan karena mempunyai resolusi waktu dan jarak yang sangat baik dalam melakukan pengamatan awan. Kenapa saya menggunakan satelit ini? Karena satelit ini juga bisa digunakan pada akhirnya nanti untuk pengamatan awan di Indonesia. Karena jarak Indonesia atau wilayah Indonesia sangat luas, penggunaan satelit sangat penting sekali. Karena dengan satelit Himawari ini kita bisa mengamati semua wilayah Indonesia. Satelit Himawari ini juga bisa mengcover seluruh wilayah Indonesia. Ini menjadi salah satu alasan saya kenapa saya menggunakan satelit Himawari ini. Dengan satelit Himawari ini kita bisa melihat pertumbuhan awan di seluruh wilayah Indonesia yang nantinya akan menjadi informasi yang sangat penting bagi masyarakat tentang bencana longsor atau banjir bandang yang akan terjadi di wilayah pegunungan di Indonesia. Penggunaan satelit di negara maju merupakan suatu hal yang sudah biasa, seperti yang sudah dilakukan di Jepang, di mana mereka melakukan pengamatan cuaca dengan menggunakan satelit. Ini merupakan tantangan bagi Indonesia ke depannya, bagaimana kita Indonesia bisa mengembangkan satelit kita untuk melakukan pengamatan cuaca di wilayah Indonesia, dan juga merupakan PR besar bagi semua ahli satelit atau ahli radar untuk mengembangkan peralatan untuk pengamatan cuaca di wilayah Indonesia. Sejauh ini hasil yang saya dapatkan dengan menggunakan data pengamatan dari Himawari tersebut, kita sudah bisa memprediksi akan terjadinya hujan yang sangat besar di wilayah pegunungan. Ini merupakan suatu informasi yang sangat penting bagi masyarakat, di mana 5 menit, 10 menit, atau 20 menit sebelum bencana, sedapat mungkin kita bisa memberikan informasi ke masyarakat tentang bencana yang bisa saja akan terjadi di wilayah mereka. Saya akan terus mendalami riset tentang hujan orografi ini, dan kedepannya saya sangat mengharapkan hasil riset saya ini saya bisa bawa ke Indonesia, sehingga nanti bisa diaplikasikan ke Indonesia untuk bisa memberikan informasi tentang potensi bencana yang akan terjadi di wilayah pegunungan di Indonesia. Bagi saya ini bukan pekerjaan mudah. Saya sangat membutuhkan dukungan dan kerjasama dari berbagai pihak. Tentu kedepannya di Indonesia juga saya sangat membutuhkan kerjasama yang apik dari semua lembaga terkait di Indonesia, sehingga riset ini bisa diaplikasikan kepada masyarakat. Alhamdulillah, puji syukur atas rahmat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan saya berkah ilmu dan kesehatan, dan dengan apa yang sudah saya capai sejauh ini dari penelitian saya. Terima kasih juga saya ucapkan kepada semua pihak yang telah mendukung saya dalam penelitian ini. Profesor saya, Profesor Ichi Nakakita, sangat berperan penting sekali dengan keberhasilan ini,
Tentu juga dukungan dari negara dan keluarga saya tidak bisa saya eliminir dengan keberhasilan yang saya peroleh sampai saat ini.